Wel, prynhawn da I chi gyd a croeso mawr i'r ail gwis cenedlaethol y Siarter Iaith. Mark Griffiths ydw I a fi fydd y cwis feistr unwaith eto y prynhawn yma. I ni'n mynd I gael lot fawr o hwyl heddi wrth ateb cwestiynau difyr iawn am Gymru a chwestiynau sy'n ymwneud â'r Siarter Iaith. Nawr, wy'n gwybod bod chi gyd yma heddi yn gweithio'n galed iawn yn eich ysgolion I weithredu'r cynlluniau'r Siarter Iaith. Nifer ohonoch chi falle yn rhan o griw Cymreicdod eich ysgolion, ond beth yw'r Siarter Iaith? Wel, rhaglen sydd ar waith mewn ysgolion ar draws Cymru I gynyddu defnydd cymdeithasol o'r Gymraeg, a dwi'n gwybod bod yna nifer fawr o waith gwych yn cael ei wneud gyda chi I wireddu hynny. Mae yna dair gwobr y gellir ei hennill wrth ddilyn targedau'r Siarter. Oeddech chi'n cofio pa liwiau yw'r gwobrau? Na chi, yr efydd, yr arian, a'r air wrth gwrs. A wy'n gwybod hefyd bod gan y Siarter ffrindiau adnabyddus iawn, sef seren a sbarc. Ond glywes I hefyd bod criw newydd o ffrindiau gan seren a sbarc erbyn hyn, sef storm, taran a lloer arbennig. Wy'n gobeithio fod pawb sy'n rhan o'r Siarter yn mwynhau'r gwaith a wy'n edrych ymlaen yn fawr iawn I ddysgu ychydig mwy heddi yn eich cwmni. Felly, sut mae'r cwis yn gweithio? Wel, dyma ni cwbl o reolau I chi fan hyn. I ni'n cynnal y cwis yma ar Cahoot, felly bydd angen dyfeisiau clyfar mwyn cymryd rhan. Ac holwn wrthoch chi gyd hefyd I gymryd rhan mewn pare fel grŵp neu fel dosbarth yn hytrach na fel unigolion mwyn sicrhau bod yna ddigon o le I bawb I chwarae. Ac ewch chi benderfynu sut I chwarae. Mae'n rhaid I ddysgwyr fod yn gyfrifol am reolau dyfeisiadau clyfar nid athrawon. A i'r rheini o'ch chi sy'n dod yn y tri ucha, wel, tynnwch lun o'r dysgwr neu'r dysgwyr gyda'r sgriniau y ganlyniadau, a wedyn danfonwch y llun ato ni drwy e-bostio siwan.richards@e-sgol.cymru gan gynnwys enw'r dosbarth a'r ysgol I ymddangos ar y tabl canlyniadau. Felly, yr e-bost na unwaith eto, siwan.richards@e-sgol.cymru os fyddwch chi yn y tri ucha. Wy'n gweld bod yna nifer fawr ohonoch chi wedi cofrestru yn barod, felly fel welwch chi ar y sgrin fyna, defnyddiwch y cod QR, iawn, neu'r ddolen ar y we, a wedyn cofiwch bod chi'n rhoi'r pin I mewn I fod yn barod I chwarae Cwis Cymru. A fel welwch chi, mae'r pin ar y sgrin o'ch blaenau chi. Felly, dewch I ni gael fideo seren a sbarc tra bod chi gyd yn cofrestru cyn I ni fwrw ati. Mae blwyddyn wedi hedfan, anharwyr nawr yn hyn. Mae'n amser I ni ddathlu bod yn Gymru falch bob un. Ar ôl ei creu gan ddewin, gosodwyd iddynt swydd. Cael plant I sgwrsio yn Gymraeg, dim problem meddant trwydd. Harwyr diolch am eich chwerthin a diolch am eich gwaith. Cael ddathlu gyda'n gilydd yn Gymraeg. Ni'n harwyr diolch am eich chwerthin a diolch am eich gwaith. Cael ddathlu gyda'n gilydd yn Gymraeg. Gilydd yn Gymraeg. Yn Gymraeg. Wel nawr te, dim ond chi yn unig sy'n chwarae
yr cwis yma heddi, ond mae dyn ni gystadleuaeth bach arall yn digwydd hefyd. Bydd Leri o'r Siarter Iaith yng Ngheredigion yn mynd ben yn erbyn Huw o e-sgol heddi eto. Felly tybed pwy fydd yn fuddugol a tybed os fedrwch chi blant eich curo nhw'r oedolion. Wel nawr te, Leri, croeso ato ni. Shwd wyt ti, prynhawn yma? Rwy'n iawn, diolch. Pnawn da, Mark, a pnawn da i bawb. Da iawn. Dim lot o lwc arni yr wythnos diwetha yn anffodus, Leri, ond falle gyd i well lwc arni yr wythnos yma. Diolch am atgoffa, Mark. Dim y 5 ucha wythnos diwetha na, ond byw mewn gobeith am heddi. Ond, ti di'n nghofio dweud, o'n i o flan Huw wythnos diwetha. Reit, oce. Na ni, nes i anghofio hwnna yn llwyr. A Huw, croeso ato ni. Sut mae, Mark? Gosh, ti'n gwys feistr caled oedd y Leri yn y 10 ucha, os dwi'n cofio iawn, efo dros 1,400 yn chwarae neu rhywbeth fel ni? Rhywbeth fel na oedd hi'n di fe, oedd yna dipyn mawr ar-lein yr wythnos diwetha, ond warai teg i chi, wnaethoch chi drio'ch gorau fi'n credu, ynddo fe Huw? Dwi'n meddwl bod, a dwi'n barod i fynd eto heddiw, fel mae'n ffug enw i yn awgrymu, fi di'r dynamic penguin heddiw yma, a dwi yn teimlo'n eitha dynamic ac yn barod i fynd, a allai sicrhau fydd hi'n un rhwngtha i a Leri erbyn diwedd y cwis yma heddiw. O, reit, wel, da ni wedi cael y ffug enw fyna gan Huw, dynamic penguin, felly mae rhaid ni chwilio allan am hwnna. Ac Leri, os allwn ni gael dy enw ffug di? Friendly Bunny. Dyna ni, felly, friendly bunny a dynamic penguin. Felly, gwiliwch allan amdani nhw. Gewn ni weld shwt mae Huw a Leri yn mynd i wneud yn y cwis prynhawn yma. Felly, fi'n credu heb oedi pellach, ewn ni fwrw ati gyda'r cwis. Mae yna 6 rownd i gyd, ac i ni mynd i ddechrau gobeithio gyda'r rownd gyntaf, sef rownd Cymru. Gan obeithio fod pawb yn barod amdani. Felly, dyma ni, y cwestiwn cyntaf yn y rownd yma. Nawr te, sawl sir sydd yng Nghymru? Sawl sir sydd yng Nghymru? 16, 18, 20 neu 22? Dyna'r dewis i chi. Ydych chi ddigon o amser i ateb 15 eiliad gyda chi i ddweud sawl sir sydd yng Nghymru. 16, 18, 20 neu 22? Dyna'r dewis. 5 eiliad i fynd ar y cloc. A dyna ni. 310 ohonoch chi wedi dweud yr ateb cywir, sef, 22 o siroedd sydd yma yng Nghymru. Da iawn chi. Reit, ymlaen â ni at y cwestiwn nesaf yn y rownd yma. Beth yw enw dinas lleia Cymru a Phrydain? Aberystwyth, Tŷ Ddewi, Caerdydd neu Bangor? Cwestiwn unwaith eto, beth yw enw dinas lleiaf Cymru a Phrydain? Aberystwyth, Tŷ Ddewi, Caerdydd neu Bangor? Na ni, gwasgwch y botwmau yna. 5 eiliad i fynd. Sawl un fydd yn gywir fan hyn tybed? Yr ateb cywir, Tŷ Ddewi. Rhan fwyaf ohonoch chi wedi dweud Tŷ Ddewi, felly 351 ohonoch chi yn gywir. Llongyfarchiadau, da iawn. Reit, ymlaen â ni at y cwestiwn nesaf. Ym mha barc cenedlaethol mae'r Wyddfa? Ym mha barc cenedlaethol mae'r Wyddfa? Banau Brycheiniog, Parc Cenedlaethol Arfordir Sir Benfro, neu Parc Cenedlaethol Eryri? Dyna'r dewis i chi. Ym mha barc cenedlaethol mae'r Wyddfa? Banau Brycheiniog, Parc Cenedlaethol Arfordir Sir Benfro, neu Parc Cenedlaethol Eryri? A'r ateb cywir, fel nath 359 ohonoch chi ddweud, Parc Cenedlaethol Eryri. Da iawn. Ymlaen â ni. Beth yw pellter llwybr arfordir Cymru? 870 milltir, 1000 milltir,
700 milltir neu 570 milltir? Beth yw pellter llwybr arfordir Cymru? 870, 1000, 700 neu 570? 5 eiliad i fynd. Mae'r atebion yn dod mewn yma. Yr ateb cywir, 870 o filltiroedd. A 269 ohonoch chi wedi rhoi'r ateb cywir. Da iawn. Reit, at y cwestiwn nesaf. Pa lyn sy'n gysylltiedig â chwedl y fenyw o'r llyn? Pa lyn sy'n gysylltiedig â chwedl y fenyw o'r llyn? Cantre'r gwaelod, llyn y fan fach, Taliesin neu chwedl llyn barfog? Dyna'r 4 dewis i chi, 10 eiliad i fynd. Cantre'r gwaelod, llyn y fan fach, Taliesin neu chwedl llyn barfog? A'r ateb cywir, y glas wrth gwrs, llyn y fan fach. 384 ohonoch chi yn gywir. Da iawn. Dyma ni de, cwestiwn ola yn y rownd yma. Pa gastell sy'n cael ei adnabod fel man geni'r brenin Harri'r Seithfed? Castell Caernarfon, Castell Harlech, Castell Penfro neu Castell Conwy? Pa gastell sy'n cael ei adnabod fel man geni'r brenin Harri'r Seithfed? Dyna ni 10 eiliad ych chi ateb. Castell Caernarfon, Castell Harlech, Castell Penfro neu Castell Conwy? Mae'r atebion yn dod mewn yma. Nawr te. Weddol agos fan hyn yn diwy, y siartiau yna. Felly, yr ateb cywir oedd Castell Penfro. 129 ohonoch chi wedi dweud Castell Penfro. Felly, da iawn i'r 129. Felly, dyna ni. Y rownd yna wedi wneud, felly dewch i ni weld pwy sydd ar y blaen fan hyn o'r te'r 5 ucha. Grwfi Lama? Grwfi Lama sydd ar y blaen. Wel, does dim sôn am friendly bunny na dynamic penguin ar hyn o bryd. Maen nhw chydig bach falle yn araf yn gwasgu'r botwnau yna, ond da iawn Grwfi Lama. Mi all unrhyw beth newid wrth gwrs yn y rowndiau sydd i ddod. Felly, fe fwrwn ni mlaen at y rownd nesaf. Rownd teledu a cherddoriaeth yw'r rownd yma, felly i ni'n barod amdani. Dyma ni de, y cwestiwn cyntaf. Beth yw enw llawn S4C? Sianel 4 cyhoeddus, Sianel 4 clic, Sianel 4 Cymru, neu Sianel 4 Cambrian? Beth yw enw llawn S4C? Dyna'r dewis i chi unwaith eto, y 4 yna i chi. Sianel 4 cyhoeddus, Sianel 4 clic, Sianel 4 Cymru, neu Sianel 4 Cambrian? 5 eiliad i fynd. Mae'r atebion yn llifo mewn yma, da iawn. Gobeithio fyddwch chi'n iawn. Da iawn, 363 ohonoch chi yn gywir yn dweud Sianel 4 Cymru. Dyna'r ateb cywir. Da iawn. Ar y cwestiwn nesaf. Pa raglen deledu sy'n dilyn anturiaethau 2 blentyn sy'n gallu stopio amser gyda'r geiriau ribid i rew? Bendant, deian y loli, rapsgaliwn neu pris a'r pryfed? Pa raglen deledu sy'n dilyn anturiaethau 2 blentyn sy'n gallu stopio amser gyda'r geiriau ribid i rew? Ydych chi'n gwybod yr ateb? 5 eiliad i fynd. Mae'r llun yn help i chi siŵr o fod. Da iawn. Braf iawn i weld 584 ohonoch chi gyda'r ateb cywir fyna. Deian a loli oedd yr ateb cywir i'r cwestiwn yna. Da iawn chi. Ymlaen â ni felly. Ar bar raglen Gymraeg i blant y gellir gweld cati yn ddyddiol. A dyma'r llun cati fyna i chi. Hwna'n help, mae'n siŵr. Cyw, pobl y cwm, heno, neu'r tywydd?
Ar ba raglen Gymraeg i blant y gellid gweld cati yn ddyddiol. A dyna'r dewis unwaith eto, felly cyw, pobl y cwm, heno neu tywydd. Chi wedi gweld y ferch mawr blaen? Wasgwch y botwm yna. Dyna ni, da iawn, 348 ohonoch chi yn gywir drwy weid cyw. Ie, un o gyflwynwyr cyw yw cati wrth gwrs. Da iawn. Dyma ni y cwestiwn nesaf de. Gobeithio bod ni fans Canu Gymru yma. Wel, pwy enillodd Canu Gymru yn 2025? Sara Davies, Morgan Elwy, Bwnc Gath neu Dros Dro? Pwy enillodd Canu Gymru yn 2025? Yn ôl yn mis Mawrth o fi. Sara Davies, Morgan Elwy, Bwnc Gath neu Dros Dro? Ac os edrychwch chi yn ofalus iawn ar y llun, fe welwch chi cliw bach fyna i chi. Pwy yw'r rhain? Yr ateb gywir, Dros Dro. Ie, 103 ohonoch chi wedi dweud Dros Dro. Rhan fwyaf ohonoch chi'n gweud Sara Davies, bod Sara Davies wedi ennill cystadleuaeth Canu Gymru, ond nid yn y flwyddyn 2025. Ond da iawn i'r 103 ohonoch chi ddwedodd Dros Dro. Da iawn. Y cwestiwn nesaf. Beth yw enw'r rhaglen newyddion i bobl ifanc sy'n cael ei ddarlledu bob nos Lun, nos Fercher a nos Wener? Iawn. Newyddion pawb, stori a chlonc, newyddion ni, neu y dydd? Beth yw enw'r rhaglen newyddion i blant neu i bobl ifanc sy'n cael ei ddarlledu bob nos Lun, nos Fercher a nos Wener? Newyddion pawb, stori a chlonc, newyddion ni, neu y dydd? Cwpl eiliadau ar ôl i ateb y cwestiwn yma. Yr ateb cywir yw, newyddion ni. 414 ohonoch chi wedi rhoi'r ateb yn gywir. Da iawn. Cwestiwn bach arall. Pwy sydd yn canu y gân Sna neb fel ti? Pwy sydd yn canu y gân Sa neb fel ti? Ac edrychwch unwaith eto ar y llun, felly bydd hwnna'n help mawr i chi. Elin Fflir, Eden, Meinir Gwilym neu Bronwen Lewis? Dyna'r dewis i chi. Mae yna 10 eiliad i fynd, mae'r atebion yn dod mewn yma. Pwy sydd yn canu y gân Sa neb fel ti? A dyna'r dewisiadau i chi ar y sgrin. Gwasgwch y botwm. A'r ateb cywir yw, Eden, wrth gwrs, oedd yn y llun yna, nhw sydd yn canu'r gân Sa neb fel ti. 335 ohonoch chi wedi rhoi'r ateb yn gywir. Da iawn. Reit, a dyma y sgorfwrdd. Nawr te, Victorious Bat sydd yn gyda a sydd ar dop y tabl, ond edrychwch pwy sy'n rhif 2. Dynamic Penguin. Hyw o e-sgol sydd yn ail yn y tabl. Dewch i ni weld os sôn am Friendly Bunny o gwbl? Nagos. Dim sôn am Leri o gwbl yn y 5 ucha. Felly, Leri, mae eisiau ti fod yn gyflymach fi'n credu gyda'r botwm na fyna. Mae Dynamic Penguin yn ail, ond fel o'n i'n gweud, Victorious Bat sydd yn gyntaf ar hyn o bryd. Sut ti'n teimlo, Hyw? Eitha smala i ddeud y gwir, Mark. O'n i'n gyfforddus iawn efo'r cwestiynau cyw yn fanna. O'n i'n gweld dipyn o cati a deian o oli ar y teledu adre ar hyn o bryd. Nes i orfod dyfalu efo'r un Eden ar y diwedd, o'n i'n lwcus iawn efo hwnna i ddeud y gwir. A just iawn i fi wasgu Sara Davies yn hun ar y cwestiwn Canu Gymru. Ond os dwi'n cofyn iawn, y flwyddyn cyn nithodd i, yn 2024? Dwi'n meddwl tawe, Felly, wel, da iawn Hyw, ti'n neud yn arbennig o dda ar hyn o bryd. Leri, ti chydig bach ar ei holi, ond mae digon o amser gyda ti cofia? Oes, mae digon o amser ar ôl. Fi bron na. Fi yn yr ugeiniau, os yna'n rhyw help, ar hyn o bryd, fi'n 26. Wel, dyna
fel o'n i'n gweud, mae digon o rowndiau i fynd unwaith eto, felly dalwch ati Hew a Leri neu Friendly Bunny a Dynamic Penguin, ac ewn ni mlaen at y rownd nesaf. Dyma ni'n mynd e. Rownd chwaraeon, reit, dyma ni. Ni'n barod amdani, gobeithio bod chi'n barod hefyd blant. Pwy yw'r chwaraewr rygbi Cymreig sydd ar nifer fwyaf o gapiau yn hanes y gêm? Pwy yw'r chwaraewr rygbi Cymreig sydd ar nifer fwyaf o gapiau yn hanes y gêm? Shane Williams, Alun Wyn Jones, Gareth Davies neu Jack Morgan? Dyna'r dewis I chi. Shane Williams sydd yn y coch, Alun Wyn Jones yn y glas, Gareth Davies yn y melyn neu oren, a Jack Morgan yn y gwyrdd. Pwyswch y botwm na. O, dewch I ni weld. Ie, rhan fwyaf ohonoch chi wedi dweud Alun Wyn Jones, a chi'n gywir I ddweud Alun Wyn Jones, 249 ohonoch chi. Da iawn, llongyfarchiadau. Lan ni at y cwestiwn nesaf. Ym mha gamp y medrwch weld y Cymro Johnny Clayton yn sereni? Bowlio, pysgota, rhedeg 800 medr neu dartiau? Ym mha gamp y medrwch chi weld y Cymro Johnny Clayton yn sereni? Bowlio, pysgota, rhedeg 800 medr neu dartiau? 10 eiliad gyda chi fynd. Mi ddylai Leri cael hwn yn gywir achos mae'n dod o'r un ardal â'r person yma. O, mae'r rhan fwyaf ohonoch chi'n gywir hefyd. Ie, Johnny Clayton o Bont y Berem. Gyda dartiau wrth gwrs, 504 ohonoch chi yn gywir gyda'r cwestiwn yna, felly da iawn I bawb. Ymlaen â ni felly at y cwestiwn nesaf. Pwy sgoriodd y gôl fuddigol I Gymru yn erbyn Wcrain I gyrraedd cwpan pêl droed y byd nôl yn 2022? Gareth Bale, Aaron Ramsey, Joe Allen neu Daniel James? Pwy sgoriodd y gôl fuddigol I Gymru yn erbyn Wcrain I gyrraedd cwpan pêl droed y byd 2022? Dyna'r dewisiadau chi ar y sgrin fyna. Cwpl o eiliadau ar ôl, Gareth Bale, Aaron Ramsey, Joe Allen neu Dan James? Dyna ni. Ie, yr ateb na'n gywir yn y coch fyna. Gareth Bale wrth gwrs. 543 ohonoch chi yn gywir. Da iawn I bawb unwaith eto. Reit. O, drwchwch. Beth sy'n digwydd fan hyn nawr te? Dewch I ni weld. Mae Victorious Bat ar y blaen, ar dop y tabl, unwaith eto, da iawn. A drwchwch, mae'r Dynamic Penguin, sef Hew o e-sgol, mae'n dal I fod yn yr ail safle. A dim sôn am y Friendly Bunny o gwbl. Wel. Gobeithio... Wy'n rownd drychu nebys I fi, Mark. O, na! Wyt ti ddim yn un am chwaraeon, Leri? Diolch beth am y cwestiwn am Johnny Clayton. Na'r unig un fi'n credu ges i'n gywir. O, I fe. O, Leri fach. Reit, wel, gobeithio wneith y rownd nesaf yma dy siwtio di nawr, ond Victorious Bat sydd dal ar flaen y tabl ar hyn o bryd, a fel o'n i'n gweud, Hew yn ail, Dynamic Penguin, Mystery Kiwi, Amazing Beetle, Glorious Rooster, dyna nhw, maen nhw'n gwneud yn dda iawn ar hyn o bryd. Reit, ymlaen â ni de felly at y rownd nesaf. Dewch I ni weld pa rownd sydd gyda ni. Rownd y Siarter Iaith yw hon. Felly, enwch ffrindiau Seren a Sparc. Ac os oedd pawb yn gwrando ar ddechrau y cwis yma, fyddech chi'n gwybod yn iawn. Dyma ni de, dyma'r dewis I chi. Taran, lloer a storm, glaw, haul a niwl, taran, mellt a golau, neu taran, lleiad a gwynt. Felly dyna ni, dyna'r dewisiadau chi. Enwch ffrindiau, Seren a Sparc. Taran, lloer a storm, glaw, haul a niwl, taran, mellt a golau, neu taran, lleiad a gwynt. Cwpl o eiliadau ar ôl, dyma ni, beth yw'r ateb? Ie, taran, lloer a storm wrth gwrs oedd yr ateb cywir. 363 ohonoch chi yn gywir gyda'r ateb yna. Da iawn. Ymlaen â ni at y cwestiwn nesaf. Pwy yw bardd plant Cymru eleni? Pwy yw bardd plant Cymru eleni? Cassie Wyn, Siôn Thomas Owen, Ceri Wyn Jones
neu Mari Lovegreen? Digon amser gyda chi ateb, 15 eiliad gyda chi, mae'r atebion yn dod mewn yma. Pwy yw bardd plant Cymru eleni? 10 eiliad i fynd, Cassie Wyn, Sean Thomas Owen, Kerry Wyn Jones, neu Mari Lovegreen? A'r ateb cywir yw Sean Thomas Owen. Yn y glas fyna, 205 ohonoch chi, ddwedodd Sean Thomas Owen. Felly da iawn i'r 205. Ymlaen â ni at y cwestiwn nesaf. Sawl gwobr sy'n rhan o raglen y Siarter Iaith? Nawr te. Gobeithio chi'n gwrando ar ddechrau y cwis yma. 1, 2, 3 neu 10. Sawl gwobr sy'n rhan o raglen y Siarter Iaith? 1, 2, 3 neu 10. Gwasgwch y botwm na, 10 eiliad i fynd. Ydy, mae'r atebion yn dod mewn yma. Rhan fwyaf chi'n ateb, da iawn chi. A'r ateb cywir, 3 wrth gwrs. Efydd, Arian ac Air. 418 wedi ateb hwnna yn gywir. Felly da iawn chi. Ymlaen â ni de. A dyma ni, ysgorfwrdd. Victorious Bat yn dal i fod ar dop y rhestr fan hyn, ar dop y tabl. Ond mae'r dynamic penguin, sef Hew o e-sgol, wedi diflannu o'r 5 ucha. Ydw i'n gweld y friendly bunny? Nadw, dim sôn o gwbl. Ewn ni nôl at Hew i weld lle yn union mae e ar y tabl ar hyn o bryd. Mae e'n gallu gweld, ond dyn ni ddim gallu gweld fan hyn. Felly Hew, lle wyt ti? Dwi'n yn bell ar ei hôl i, Mark. Dwi'n seithfed. O'n i'n teimlo fel Johnny Clayton ar ôl fo hitio double top ar ôl yr own chwaraeon. Mae'n licio pwyntio at y camera pan mae'n neud hynna'n dri a mynd, come on, neu rhywbeth hwnna. Ond wedyn, efo'r un bardd plant Cymru, nes i ddewis Cassie Wyn, a ni'n meddwl mae hi oedd hi'n dal, ond mae cyfnod i wedi dod i ben. Mae wedi bod, wrth gwrs, yn diwy. Anlwcus iawn. Felly seithfed. Seithfed yw Hew, mae e'n cwmpo o'r tabl na. Leri, allwn ni ofyn i ti, wyt ti gallu gweithio ni lle wyt ti yn y tabl ar hyn o bryd? Ydw, dwi tu ôl 27, rhif 27. 27. Mae rhaid ti'n neud rhywbeth, Leri. Mae rhaid i ti'n neud rhywbeth fi'n credu. Fi'n meddwl bod fi wedi eistedd yn rhwyfer o'r wythnos diwethaf, meddwl bod fi'n hyderus, bod fi'n mynd i fod o flan Hew, sim problem. Falle dylen ni wedi bod yn studio neithwr. Falle ddyle ti wedi, yn lle chwarae allan yn yr eira fyna'n Nghrymych. Reit, ewn ni mlaen nawr te gyda'r rownd gyffredinol nesaf, pob lwc i bawb unwaith eto, dalwch ati iawn. Dyma ni de, cwestiwn cynta. Pryd mae diwrnod Santes Dwynwen? Ionawr y cynta, 5 ar 20 o Ionawr, 4 ar 10 o Chwefror, neu'r 5 ar 20 o Ragfyr. Pryd mae diwrnod Santes Dwynwen? Cyntaf o Ionawr, 5 ar 20 o Ionawr, 4 ar 10 o fis Chwefror, neu'r 5 ar 20 o Ragfyr. Ni, pwyswch y botwm na, os ych chi'n gwybod, 5 eiliad i fynd gyda'r cwestiwn yma. A'r ateb cywir yw, y 5 ar 20 o Ionawr. 252 ohonoch chi yn gywir gyda'r cwestiwn yma. Da iawn. Mlaen â ni nesaf de, at y cwestiwn nesaf. Pa nifel yw'r anifel fferm mwyaf cyffredin yng Nghymru? Ieir, gwartheg, ceffylau neu defaid? Pa nifel yw'r anifel fferm mwyaf cyffredin yng Nghymru? Ieir, gwartheg, ceffylau neu defaid? 10 eiliad gyda chi ateb y cwestiwn yma. Fi ddim yn siŵr iawn beth yw'r ateb fan hyn a gweud y gwir wrthoch chi. Gewn ni weld. Defaid. A chyma be, rhan fwyaf ohonoch chi wedi dweud defaid. 469 ohonoch chi yn gywir gyda defaid. Dyna'r anifail fwyaf cyffredin yng Nghymru. Da iawn chi, anifail fferm. Da iawn. Mlaen â ni de, pa flwyddyn cafodd yr urdd ei sefydlu? 1910,
1922, 1930 neu 1932? A'r cwestiwn eto, pa flwyddyn cafodd yr urdd ei sefydlu? Ydych chi chydig dros 10 eiliad i fynd? 1910, 1922, 1930 neu 1932? Gwasgwch y botwm na. A'r ateb cywir yw, 1922 wrth gwrs. 283 yn gywir. Felly rhan fwyaf ohonoch chi yn gywir yn y cwestiwn bach yna. Da iawn. A'r cwestiwn nesaf, mae'r Eisteddfod Genedlaethol wedi cael ei chynnal ym mhob dinas yng Nghymru, heblaw un. Pa un tybed? Llanelwy, Caerdydd, Tyddewi neu Abertawe? Mae'r Eisteddfod Genedlaethol wedi cael ei chynnal ym mhob dinas yng Nghymru, heblaw am un, ond pa un? Chydig dros 10 eiliad i ateb, Llanelwy, Caerdydd, Tyddewi neu Abertawe? 5 eiliad i fynd. Dewch i ni weld beth yw'r ateb cywir. Yr ateb cywir yw Llanelwy. 129 ohonoch chi nath roi'r ateb cywir i ni fyna. Felly Llanelwy oedd yr ateb cywir. Da iawn. Ymlaen â ni nesaf de. Pa gastell yw'r mwyaf yng Nghymru? Castell Caernarfon, Castell Caerdydd, Castell Cerrig-Cennen, Castell Caerffili. I ni'n chwilio am castell fwyaf yng Nghymru. Pa un? Castell Caernarfon, Castell Caerdydd, Castell Cerrig-Cennen neu Castell Caerffili? Gwasgwch y botwm na, 5 eiliad i fynd. A ni'n gweld bod yr atebion yn dod mewn yma. Dyma ni, yr ateb cywir. Castell Caerffili. Fel ddwedodd 182 ohonoch chi. Da iawn, dyma ni'n mynd e. Ewn ni mlaen nesaf. At y cwestiwn nesaf. Pwy ganodd y gan Gymraeg enwog yma o hyd? Tom Jones, Dafydd Iwan, Bonnie Tyler neu Bryn Terfel? Wel, wy'n gwybod hwn. Heb gweld y llun, ond chi'n cael bach o gliwiau fyna ar y sgrin, chi'n gweld? Cweit gweld y gwyneb. Chi'n dechrau gweld y gwyneb? Unrhyw syniad? Pwy ganodd y gan yma o hyd? Tom Jones, Dafydd Iwan, Bonnie Tyler neu Bryn Terfel? Pwy yw'r person yma? Gobeithio byddwch chi'n gwybod yr ateb. 524 ohonoch chi yn gywir drwy ddweud. Dafydd Iwan sydd yma o hyd. Da iawn. Reit, dyma ni de. Be sy'n digwydd fan hyn ar y sgorfwrdd? Mystery Cwis sydd ar y blaen ar hyn o bryd yn y safle rhif 1. Reit, Epic Sable yn rhif 2, Amazing Beetle yn rhif 3, Victorious Bat wedi cwmpo i rhif 4. Adrychwch pwy sy'n rhif 5. Mae'r Dynamic Penguin nôl mewn i'r tabl i'r 5 ucha. Odi wir, Hyw o e-sgol, da iawn Hyw yn neud yn dda iawn war y teg, ond Mystery Cwis sydd ar y blaen ar hyn o bryd, ac unwaith eto, does na ddim sôn am Leri sef y friendly bunny, ond na fe, mae yna fwy o rowndiau ar y ffordd. Ti eisiau gweud rhywbeth Leri? Fi'n agosau, fi'n gyffroes. Pa rif wyt ti? 8fed. Wyt ti'n 8fed? Look out, reit. Mae'r friendly bunny... Look out lawr. Yn agosau. Mae odi wir. Ond na ni, tybed wneith i ddal lan gyda'r Dynamic Penguin. Gewn ni weld. Pwy yw'r Cymru yma? Dyna rownd nesa. Dyma ni de. Edrychwch ar y sgrin. Dyma'r cwestiwn cyntaf de. Pwy yw hon? Edrychwch yn ofalus. Mae yna gitar yna. Alicia Scott, Meinir Gwilym, Charlotte Church neu Bronwen Lewis? Pwy yw'r ferch yma sy'n dal y gitar? Alicia Scott, Meinir Gwilym, Charlotte Church neu Bronwen Lewis? 5 eiliad ar ôl i wasgu'r botwm yna. Reit, dewch i ni weld beth yw'r ateb.
Cywir, ie. 456 yn gwybod yn iawn pwy oedd yn y llun yna. Ie, Bronwen Lewis wrth gwrs oedd yn y llun. Da iawn chi. Ymlaen â ni at y cwestiwn nesaf. Pwy yw hwn? Reit, edrychwch yn ofalus ar y sgrin. Iolo Williams, Ifan Jones Evans, Alun Elidir, neu Gethin Jones. Ni edrychwch yn ofalus ar y llun, dyma ni y person i chi. 15 eiliad i fynd i wasgu'r botwm na. Pwy yw'r person yma? Iolo Williams, Ifan Jones Evans, Alun Elidir, neu Gethin Jones. 5 eiliad i fynd i ateb y cwestiwn yma. A'r ateb cywir yw, fel wedodd 358 ohonoch chi. Ie, y cyflwynydd Ifan Jones Evans. Dyna ni, dyna'i lun efo yna sydd i glywed wrth gwrs ar Radio Cymru ac yn cyflwyno ar S4C hefyd. Da iawn. Ymlaen â ni at y cwestiwn nesaf. Pwy yw hon? Dyna'r llun i chi fyna o'ch blaenau chi. Leanne Woods, Liz Saville Roberts, Eluned Morgan neu Kirsty Williams. Pwy yw'r ferch yma ar y sgrin? Leanne Woods, Liz Saville Roberts, Eluned Morgan neu Kirsty Williams. Pwy yw hi? 5 eiliad i fynd. A'r ateb cywir yw, ein prif weinidog ni, Eluned Morgan yw'r ateb cywir, fel wedodd 385 ohonoch chi. Da iawn, a dyna ni i llun i hi fyna. Pwy yw'r person yma de? Pwy yw hwn? Elidir Glyn o Bwncath, Dafydd Iwan, Gwilym neu Ifan Tsunami? Pwy yw'r person yma sydd ar y sgrin? Elidir Glyn o'r band Bwncath, Dafydd Iwan, Gwilym neu Ifan o'r band Tsunami? 5 eiliad gyda chi fynd. Pwy yw e? 238 ohonoch chi yn gywir, ie. Elidir Glyn o'r band Bwncath oedd yn dal i gitar yn fyna. Felly llongyfarchiadau i bawb, gath hwnna yn gywir. Amlan â ni de. Pwy yw hon? Dyna'r cwestiwn nesaf. Mirain Iwerydd, Alex Jones, Caryl Bryn neu Hannah Medi? Pwy yw'r ferch yma ar y sgrin? Ydych chi wedi gweld y ferch yma o'r blaen? Mirain Iwerydd, Alex Jones, Caryl Bryn neu Hannah Medi? 5 eiliad i fynd. A'r ateb cywir yw, Alex Jones. Merch o Ddyffryn Aman, wrth gwrs, o Rydaman, sy'n cyflwyno'r One Show ar y BBC. Alex Jones oedd yr ateb cywir. Da iawn, llongyfarchiadau i chi. A dyma ni de, pwy yw hwn tro yma? Pwy yw'r person yma? Dyma'r llun i chi, a dyma'r dewisiadau i chi. Joe Calzaghe, Gareth Bale, Sam Warburton neu Geraint Thomas? Pwy yw'r person yma sydd ar y sgrin? Joe Calzaghe, Gareth Bale, Sam Warburton neu Geraint Thomas? Dim ond 5 eiliad sydd â chi ar ôl i ateb y cwestiwn yma. A'r ateb cywir yw, y seiclwr Geraint Thomas. 320 ohonoch chi gyda'r ateb cywir. A dyna fe, i lun e fyna, heb y blociau dros i benne. Geraint Thomas, wrth gwrs, oedd yr ateb cywir. Da iawn. Reit, dewch i ni weld. Dyma ni, nawr te. Reit, dyma'r canlyniad i ni fan hyn. Mystery Cwis sydd wedi ennill y cwis yr wythnos yma. Yn ail, Victorious Bat, ac yn drydydd, Dewi Llwyd. Dyma ni,
exquisite buffalo, byddech chi'n gweud hwnna? Fi'n credu tawe. Felly, llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Da iawn. Dim sôn am Leri, dim sôn am Hyw yn yr tri ucha. Dewch I ni fynd draw ati nhw I weld ym mha safle o'n nhw'n meddwl o'n nhw. Hyw, ddechreuwn ni gyda ti fyna. Dy enw ffug di oedd Dynamic Penguin, yn dy fe? Ie, o'n i'n gobeithio os ti'n gofyn wrth y Leri gyntaf I fi gael dweud bod fi un o'i blaen ni, Mac, ond nes I gamgymeriad, nes I weld y gitar acwstig gan y person cynta a gamblo mwyn trio ennill cymaint o bwyntiau phosib a mynd am meinir gwylym, a o'n I 'di anghofio'n llwyr bod Bronwen Lewis yn gallu chwarae gitar hefyd yn dydy. Felly, degfed o'n I yn y diwedd, Mac. Degfed, a dwi'n licio gweld yr ymateb na gen y Leri. Nawr te, dyn ni'n weld, felly degfed oedd e'r Dynamic Penguin I Hyw o e-sgol. Nawr te, Leri, dy enw di wrth gwrs oedd Friendly Bunny, felly, dyn ni weld, pa safle o ti fyna de? Wel, mae'r elfen gystadleuol yna yn y rownd ola na wedi bod yn ddech na fi. Ie. A mae'n braf gweud, fi wedi meiddi Hyw eto, fi'n y seithfed safle. Yeah. Yn y seithfed safle, wel, llongyfarchiadau, Leri. Mae'n bleser dweud hynny. Ie, o ti ddim yn y pimp ucha, ond na fe, ti'n modd, seithfed, mae hwnna yn arbennig o dda ware teg I ti. Felly, ond da iawn chi, ond diolch yn fawr iawn, Hyw a Leri, am gymryd rhan yn y cwis, gan obeithio bod chi wedi mwynhau a wedi dysgu tipyn bach hefyd. Ydyn, wedi dysgu, a falle bod fi wedi sylweddoli neu cadarnhau bod fi ddim yn berson sy'n gwybod lot am chwaraeon. Chwaraeon yw'r, hwnna yw'r rownd caletau I ti, de, Leri, fe? Ie, I fi, ie. Beth oedd y rownd caletau I ti, Hyw? Yr un cyffredinol falle, yna ambell gwestiwn anodd fanna ynglyn â'r castell mwyaf yng Nghymru a pryd cafodd yr urdd ei sefydlu. Ie, oedd hwnna'n un tricky o'n i'n ffeindio, ynddo? Ie, wel, dyna ni. Ond, diolch yn fawr iawn i'r ddau o'n chi unwaith eto am gymeru rhan yn y cwis yma. Da iawn chi gyd hefyd, yn enwedig i'r rheini o'n chi sydd wedi dod i'r brig iawn. A cofiwch, tynnwch lun o'r dysgwyr gyda'r sgrin ganlyniadau iawn, a wedyn e-bostiwch siwan.richards@e-sgol.cymru gyda'r ddyn enw Cahoot, enw'r dosbarth a'r ysgol hefyd I ymddangos ar y tabl canlyniadau. Okay. Yr e-bost na unwaith eto, siwan.richards@e-sgol.cymru. Diolch o galon I chi gyd am eich amser prynawn yma, gan obeithio bod pawb wedi joio mas draw, a wedi dysgu hefyd tipyn yn y 3 chwarter awr diwetha yma. A edrychwn ni mlaen i'ch gweld chi yn y cwisiau y tymor nesaf, gyda Amgueddfa Cymru ar yr 11 ar 20 o Ionawr, a wedyn ar y 4 o Chwefror. Mwynhewch gweddill y dydd a diolch yn fawr iawn I chi unwaith eto. Prynhawn da I chi gyd.